Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, class. Good morning. My name is Ainira Paningrup. I am new English teacher now. How are you, class? I'm fine. How do you do? How do you do? Sebelum ibu memulai pelajaran, marilah kita siapa yang jadi ketua kelas di sini? Saya, Bu. Ya, bisa memimpin doa dulu ya sebelum pelajaran dimulai. Oke. Berdoa mulai. Selesai. Sebelum ibu memulai, ibu bisa nggak pinjam dulu absennya untuk ngecek siapa aja yang Ya, hadir? Bu, boleh. Oke. Yang pertama, Rizkia, I'm here. Titin Hananingsih, Hadir. Nilu Ayu Febrianti, Hadir. Intan Maulida, I'm here. Tri Suciani. Present. Ibu mau bertanya dulu sebelum pelajaran dimulai, apakah ada yang mengingat pelajaran minggu lalu? Saya, Bu. Saya. Kalau ada yang mengingat, please angkat tangan dan ibu akan memberi kalian skor. Saya, Bu. Ya, Rizky silahkan. Last week we discussed about report text. Ya, that's right. Report text is a text which presents information about something, as it is a result of systematic observation and analysis. Structure of report text: general classification, stating classification of general aspect of thing, animal, public, place, plant, etc. will be discussed in general. Description tells what the phenomenon under discussion in terms of parts, qualities, habits, or behaviors. Purpose of report text: its social purpose is presenting information about something. They generally describe an entire class of things, whether natural or made in animals, the planets, rocks, plants, countries, or region, culture, transportation, and so on. The characteristic or language feature of report text: use of general nouns, example hunting dogs, rather than a particular noun, example our dog. Use of relative verbs to describe feature: X molecules are tiny particles. Some use of action verb when describing behavior: X amuse cannot fly. Use of timeless present tense to indicate usually tropical colonies always begin over the sea. Use of technical terms: isobar are lines drawn on a weather map. Use of paragraph with topic sentence to organize boundaries of information. Repeat naming of the topic as the beginning, focus on the clause. Sudah, Bu? Oke. Sebelum ibu memulai, ibu minta dulu tolong untuk diam sebentar ya. Ya, Bu. Have you ever heard a chant of congratulations and hopes? Yes. Oke, di sini sebelum ibu memulai pelajaran, ibu akan menjelaskan terlebih dahulu ya apa itu ungkapan-ungkapan yang ada di dalam bahasa Inggris. Yang pertama itu contohnya itu seperti I hope everything is fine, wish you luck, good luck, congratulations, I hope you will be a winner, congratulations for being the champion of the class. Oke, itu mungkin sedikit ya ibu akan jelaskan. Coba kalian buka di sana di halaman 5 ada materi-materi tentang harapan dan doa ya, tentang harapan dan ucapan selamat. Coba kalian buka dulu ya halaman 5. Ya, Bu Guru. Di halaman 5 itu di situ ada beberapa contoh ungkapan-ungkapan yang ada di dalam bahasa Inggris. Contohnya itu ya, ibu jelasin dulu sedikit ya. Yang pertama itu adalah hopes,
Yang pertama adalah hopes. Hopes itu adalah suatu harapan yang bisa diwujudkan dan sangat mungkin terjadi. Contohnya itu adalah I hope you win the first prize. I hope to see you again. I hope you can finish the test on the time. I hope you are ready to the test. Ada juga di dalam percakapan, contohnya itu misalnya seperti yang ibu bacakan ini ya. Good evening Annie. Good evening Kia. What are you doing? Oh, I'm preparing my best for the storytelling of the competition in Jakarta. Really? When you will participate the competition? I will participate the competition in Jakarta tomorrow. I will participate the competition in Jakarta tomorrow. Good, I hope you will be the winner of the competition. Nah, di sana itu kan tulisannya itu ada hope. Ini contoh dari hope tapi di dalam dialog. Di sini juga ada respon-respon harapan. Contohnya itu seperti ini ya. Thank you. Yang kedua itu thanks a lot. Yang ketiga thank you for your hope. Yang keempat thanks, that's good idea. Yang kelima good bless us. Dan di situ juga ada expressing wish. Wish itu adalah harapan yang biasanya itu sulit untuk diwujudkan, bahkan bisa dibilang tuh kayak mustahil gitu, misalnya kayak ya dan tidak mungkin terjadi. Contohnya itu misalnya kayak I wish I could fly. Itu kan kayak sangat tidak mungkin terjadi, masa kita bisa terbang, ya kan? Yang kedua itu I wish I could fly the piano. I wish about rich. I wish you were here. She wish the slim. She wish who help them. Nah, itu ada beberapa contoh yang ibu bacakan ya, yang ibu jelaskan sedikit ya. Nanti kalian bisa buka di halaman 5, di situ ada banyak contoh-contoh yang kalian bisa pelajari ya sebelumnya. Coba kalian baca dulu deh sedikit yang ada di buku itu. Nanti ibu akan memberikan kalian latihan-latihan soal di halaman 6. Coba kalian buka dulu ya sebelum ibu lanjutkan. Baik, Bu Guru. Ya. Apakah ada pertanyaan dari materi yang ibu berikan ini? Oh, tidak. Sebelum ibu memberikan materi, coba deh kalian dulu dibaca-baca ulang lagi ya. Mungkin ada yang belum paham masalah itu, kalian bisa minta Bu Guru untuk menjelaskan kembali. Apakah ada yang kurang paham dari materi yang ibu ajarkan ini, dari yang ibu ajarkan ini? Apakah ada yang kurang paham? Rizkia atau Intan, Maulida, Trisujani, apakah kalian mengerti yang ibu jelaskan tadi? Belum, Bu. Masih Oke. kurang paham. Oke, ibu akan ulang menjelaskan ya. Sebentar, ibu membuka sedikit. Yang pertama itu adalah harapan. Harapan itu adalah suatu harapan yang kalian bisa wujudkan dan sangat mungkin untuk terjadi. Contohnya itu misalnya I hope you win the first prize. I hope to see you again. I hope you can finish the test on the time. I hope you are ready to the test. Nah, itu contoh harapan. Kalau contoh wish atau harapan tuh misalnya tuh kayak expressing wish tuh kayak biasanya tuh kita tuh sulit untuk diwujudkan gitu, misalnya kayak bisa dibilang tuh kayak mustahil lah gitu terjadi gitu loh. Misalnya kayak contohnya tuh kayak I wish could fly, masa kita bisa terbang kayak gitu kan. Contohnya tuh I wish I could play the piano. Dan ada contohnya juga I wish you were here. Nah, ibu Oh ya, Bu, Ya. ya. Ngerti sekarang, Bu. sekarang mengerti kan apa Ya, yang ada perbedaannya antara hope dan wish itu? Ya, Bu, mengerti. Is everything is clear? Yes, Bu, clear. Okay. Please do exercise 6. Halaman. No cheating. Tolong ya kerjakan exercise 6 secara berkelompok, biar kalian agar bisa lebih paham materi-materi yang ibu berikan. Oke, Coba Bu. kalian buka dulu ya.
kalian cari kelompok berdua atau berempat, misalnya menjadi beberapa kelompok ya. Sudah Bu, sudah. Is everything done? Yes. 5 minutes left. Okay, time is up. We will discuss. Oh, siap Bu Guru. Oke, Ibu akan membahas ya materi yang Ibu berikan tadi. Contohnya itu di sini ada apa ya? Contoh ABC gitu apa isi tulisan nomor 1 itu choose the best answer by crossing the letter A, B, C, D. The first is situation. Siti has just got the first prize in the backyard race to celebrate Indonesia Independence Day. Benny congrats here. What does Benny to say congratulations Siti? Adakah yang bisa membantu Ibu untuk menjawab soal nomor 1? Nomor 1 itu jawabannya A Bu. Yeah, that's right. Yeah. Yang nomor 2, who won the football match yesterday? Udin, what time did we won to the one? Dayu, well done. Udin, thank you. Coba bantu Ibu untuk mengisi jawaban yang ada di titik-titik ini. Apakah jawabannya A, B, C, atau D? B. Yes, that's right, Suci. Yang nomor 3, di situ ada percakapan Edo dan Lia tentang ulang tahun. Yang pertama itu happy birthday Lia. Lia menjawab, thank you Edo, you are the first one, congratulations me. Edo dia menjawab, oh really? Here is little present for you, I hope you like it. Lia menjawab, thank you very much, you are really my best friend. Why does Edo give Lia present? Apakah jawaban yang cocok untuk nomor 3 ini? Adakah yang bisa membantu Nomor Ibu? 3, I think the best answer is D. Yes, jawabannya D, because Lia is celebrating her birthday today. Yang nomor 4, di situ ada di percakapan juga, Arania has just made a very beautiful handicraft from coconut leaf. Chandra praises her craft and hope that she will win the national competition. Chandra. Ya, mungkin sekian dari Ibu yang akan bahas. Mungkin kalian mau lanjutkan dari nomor 5 sampai nomor 10 sebelum Ibu mengakhiri kelas. Silakan kalian kerjakan dulu latihan halaman 6, nomor 5 sampai nomor 10 ya. Ya Bu Guru. Sudah Bu Guru. Sudah ya. Oke. Kalian yang akan membahas sedikit apa yang Ibu berikan itu. Yang pertama Rizkia. Yang ABC-nya ya, coba diulang lagi biar teman-teman yang lain juga mendengar. Mungkin teman-teman yang lain belum ada yang ngerti. Silakan Rizkia dulu. Coba bantu Ibu menjawab pertanyaan dari nomor 6 sampai nomor 10. Ya Bu, saya Bu Guru. Ya, silakan Rizkia. Situation number 6. Rania has just made a very beautiful handicraft from coconut leaf. Chandra praises her craft and hope that she will win the national competition. Chandra blah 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 blah. I'm sure you will win the national competition. Raina, thank you. I hope so too. Untuk Chandra di sini dia mengatakan kalimat yang pas itu adalah jawabannya C. I'm glad to hear that. Ya. Nomor 7. Nuri has just finished practicing singing. She will sing in the celebration of the Indonesia Independence Day. Sinta praises her that she sings like a real singer, and she will get a big applause for that.
Sinta, you singing like a singer. Nuri, thank you, that's very nice of you. Kalimat yang tepat untuk mengisi ungkapan dari Sinta ya ini adalah D. Congratulate to Nuri. Yes. Start. Number 8. Fadel is going to participate in the storytelling competition. Dara shows her hope that Fadel will get a prize. Fadel, Dara, wish me luck. I will take part in the storytelling competition. Dara, blah blah blah. I hope you will win the competition. Jawabannya itu A. Thank you very much. Yeah. Nomor 9. Ade has just finished drawing a picture of Tinta, his best friend. He will present it to her on her birthday. Nida praises the picture and says sure that Tinta will like it. Nida, Ade, that's a beautiful picture. I'm sure Tinta will like it. Ade, bla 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 bla. Jawaban yang paling tepat untuk Ade ialah thanks, I hope so too. Nomor 10. Rahma's father has given her permission to walk to the mountain. Gibril is happy for her and expresses his hope that she will have a safe trip. Rahma, thank God, finally my father lets me go to mountain walk. Gibril, bla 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 bla. Have a safe trip. Jawaban yang tepat untuk Gibril ialah A. I'm happy for you. Okay, Sudah, Bu terima Guru. kasih, ya. Okay, class, we will stop here. We will continue the next week. Oke, Bu Guru. Do you have any question before we end the class? Nothing, Bu Guru, is clear. Oke, sebelum ibu menutup kelas, jangan lupa kalian kerjakan tugas halaman 8 dan dikumpulkan minggu depan secara berkelompok ya. Ya, Bu Di situ Guru. ada contoh-contohnya kok. Nanti kalau kalian kurang jelas bisa ketemu ibu di ruang guru untuk bertanya lebih lanjut lagi masalah tugas ini ya. Sebelum ibu mengakhiri, ibu mengucapkan terima kasih atas partisipasinya di dalam kelas ini. Terima kasih buat semuanya yang udah mau bekerja sama ibu, yang mau mengikuti kelas ibu dengan baik. Terima kasih semuanya. Have nice day. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. See you, Bu Guru. See you.